Sheffer Gatefault and Socotee Park, Nave Brown Dawn, Grand Heating and Sahamura in Kunta Evali La Clehe Canish Ranga Tree, Isra Little Govila Agus Fehe Caharagus and Slew Balu Shakagoni and Green, and Usering Ake Shade Gala Quihe Chasna, and so Os Orgor Agus Begna Canelica Dean Gomantan Do, Iran Tomidic Soul off Gomor, Leshen Givland, on Clor Agus Rus Common at Tartaiki Richelan saw, Agus and Corn, Agus and Buntosh to Hugan Shishin Dollar 18 Comortus Kriva an dúis ansá Tróna. An dá ar na glanúnt banna cheol ardain ach tair sé deisúing a súla cahabh ar na fórna bheith chun parca Tróna agus tosnóid le fórna an chlár. Éimi Lennon and hasnog sa códlómh agus lína lán cúláidir ó sa cóirla áine cín sífrní Connell agus Grania Harvey. Tá Joanne Doohan anna éfachtuk in san lína lechúil agus Bert Cumasach a lár parca raunathe ag Wayne Freeman Sinead Considine agus Aisling Reedy. Cuiva Harvey atá mar chaptéin sa lína le tosig agus lína lán tosig atá Anna Lauder fa Teresa Collins Fidelma Marinan agus Eilish Considine. Ar an Dave Elliott tá fuair láidir raunathe chuma ag Ali Lennon do Russ Cumáin agus iad ag sú leis an gléis. Helen Cummins a hasnóg sa cúldómh agus an captain ó sa chormach Ellen Irwin. Lína lechú láidir le Rachel Fitzmaurice, Saoirse Wynne agus Cuiva Craig, agus beag anna chaivan to Lár Parker Tróna, Lisa O'Rourke agus Kate Nolan ag seasamhain óid do Russ Cumáin. Lína lán tosig láidir le Laura Fleming, Lauren Shanahan agus Sinead Farrell, agus gá ahrú dénach dúireach déint an son ag Russ Cumáin sa lína lán tosig. Níl fálar Aisling Hanley agus Aoife Gavin, agus in a náutico siú tagan Aisling Shanahan agus Aisling Feely isteach in san cúigear díag tosig. Se banna cheol ardain agus Marshall timpeall na pór ansá gá dhéanamh I miora ag Clehechanis Ranga Tree Darnovian Clóris ag Clehechanis an Nora Chailder I gine Chaildar Tréis Aun Brescia Caivlant anna bhaithí a barc Farnell agus well Russ Cumáin tá craobh seo búte tríomh out aá an counternach an 2000 agus a 22 tá siad son ag lorgan craobh sa a Hartlón sa freisin Tróna. Sig trochttar na canílacha beag séad na cuithe go láidir si chéad le I dul ó héamh na lábh cléisteach tí taobh na lábh deise agus chunig mar si chéad cléthe go dainn an tionar go bhíige sin ar cuasaí agus có Jackar is atá sé scóráil I gcuine na cuithe má se péfór na bheith leis an ghaid si chéad le beag na scórna ag tastáil ar chlár na scóracha. Leis na fórna ag brisimach ón baráid agus na ganzathe bána a chahabh I cúnta an chlár in sa Tróna agus na ceann dúchorma agus buí a chahabh ag Russ Cumáin darnó. An réiteoir well is fidir le marrá gur fear luch garman tá ganas Tróna sin Barry Redmond. Leis na mohan son ach ní fad uganis gas faoi árán na bhíon ag Clehechanis Ranga Tree. Leis an tarrán náisiúnta le banna cheol ardain. Se arán na bhíon camta go báing an son agus gach rudalamh de Clehechanis Ranga Tree an chlár agus Russ Cumáin na focailíornacha ag an manastóir híos fuaim ó héamh Russ Cumáin deis na Ali Lennon an chlár déanamh ceart goú móris agus amach agus ag taobhút an cléthir látá fuair go maith bhí báiste Harveh trom níos luúthaí going tá sé sin glanta buchas le dia agus an gcuid beidir gan bheith chomh láidir sa bhí níos túisce ach siútaí gaotha séide inis is ríis go cinnte. Leis Russ Cumáin réig an chlár réig agus an réiteoir fear luch garman Barry Redmond is an réig chumá le haig cabhaisteach na pelle. Tar nó an dá iarn
cáile a hena féin agus áú céime go dtí rang a dó buintach don lín se chuing ach tugan bua agus choran rudéigen do ian gahar agus na commórtais cuaigí gan a bheith roiadúing. Nis gachard beg na cholah le cafisteach na pelle slú as ballisteach an so bhí slú an bhór chu mad a clé chenis rang a trí. Nís nú rang a car níos lútha agus slú mad a rang a trí inis go má. Gachard Olive ag an réitóir agus gachtainna ins na háitena gur chóirdómh a bheith. Clé chenis rang a trí an chlár agus Russ cumán féin gríon an sá in Mura. Agus an réitóir inis sást an fella chavan orda. Céad Sullivan an búite ag an chlár agus Aisling Reddy. Brú tríd an son. Dulcan ceang a dhéanamh guine cuioine atá an chlár ag immer sa céad lehan sá. Ceann Marish leann isteach tá seans an sá ag an chlár scóir ag tús nimmer an ceann sá. Stoppathe go héifeach ag Helena Cummins cúlbáir a Russ cumán. Bhí seans an son ag an chlár. Ceann sá glanta ag Russ cumán ach bhí an chlár ag lura cúl luach an son ach dóhan dénta ag an cúlbáire. Teach amach an son tá Russ cumán. Is speisial ag lura cúpla scóir luach chun iad a thocrúisteach sa cléthe. Ceann san ibristeach a héifeach go dtí Aisling Hanley. Siar hain siad ach an clúdaach maith an son ag an chlár agus tá deisig Amy Sexton ó Cailfur íomhreacha an teach amach an son club láidir pell an lámh an ordig an réitóir nuair tháinig aon fan táist an son. Agus ag a deire. Kick séir dul siar ag an chlár. An ceann sa good ar náis ach an pass gan a bheith úntaach agus dúrach seachtí lámh snéad Considine ó chun den chlár agus deise go siúd a rís teach ar an únsaí níl an gcuéis sin lethó láidir sa bhí sa chéad cléigh fear amach an son. An chlár ísil fad na talún cóngart an lína cumad he leistigh an son agus deise chuirteach sa lár. Sraithim thuirí inis ag glóric Silva duna go siúd snéad Considine a ríist. Gríon taobh sudden fork átatá Áine Keane. Lámh an ordig an réitóir agus ag a deire tá kick séir mealta ag an chlár agus beag deis tart féin chéad scóir an sá. Ceann sa tóca gear ach ní brín amach ag a deire beidir gan na bróise macht an chlár Silva náisiacha. Ceann san ibrithe isteach agus smacht a gáling tána cosantóirí féhrú tá sean san so stoppathe agus sábháil úntaach ag an cúlbáir níl an chuntóir glanta go fóil bhí sean san son ag an chlár ar cúlta sé dul trasna agus an ceann san níl sé mithe go fóil nach iritá brúan son ar cosantóirí Russ cumán agus ag a deire imime amach le haid kick cúvéidir agus slahadach bhí seans agus go dain gá sean san son ar chúl ag an chlár níor dheargló ceachtarcha chaimsú Helena Cummins a déanamh go maistigh sa cúl de Russ cumán. Nis an kick cúvéidir agus dahad ag an chlár tá siad ag brú go láidir ag an tús an kick séir nó kick dahad a cúg seo ag Eilish Considine ó Chilva Híl agus bhfuil be sé ghiúrigh ag chuirteach. Well, nis tá si idir gá chóirle an raibh si fada nó gear leis agus nis nílisce ag a deire tá sé díreach isteachtaí lámh sír se win droch chinine an son ag an chlár agus Shellah agus buntáiste Shellah a glan th náis ag Russ cumán an buntáiste an son tugadh ag an réitóir níor tháinig aon buntáiste agus ag a deire fágadh siad an kick séir. Áine mar granis. Ní léon scóir feice in buair gotí seo in san cléthe ceann se range. Trí thug sé tamlíonn chéad cléthe níos túis go cumán na scóir na chaimsú ach tugadh dréir chéile lámh an mar an son ag Russ cumán Shellah an son ag Judy McDermott Macdín Cleahan sin cliste Green Lán Cooley agus an captain Ellen Irwin. Féhrú pass áling isteach sa lár an son Kate Nolan ó Callie Siúralt an son. Cormant ar aus an son ag Russ cumán tháinig an pass ag a deire isteach go fada le Kate Nolan. Chuman Naomh Bríd a Calís gan cheist ar an réitóir agus tar sé deis de Russ cumán an chéad cúlína chaimsún sa tránóna.
Is ceansa le cór na gaotha, díreach os cór an cúl Curisteach an son ag Laura Fleming agus an chéad cúlín aimsethe ag Roscommon gan iad a hocrú. Laura Fleming ó cuman Naomh Ciarán. Nis an kick amach sin tóca go mar ag an glár. sé dínar an son teacht amach. Ag a deire spás agus bearn éigen tamach. Feice agus aimse go deire. Clíán son is á húsáid. Seach go fada le Sinead Considine a ríist. Pastach uhi gotí an captain Snig Cuiva Harvey. Oberle déanamh chuna sin a chamad ach ag a deire tír clastig an lína ag an glár. Brúin son a chur ag Roscommon agus be de ggéire an scórála chamad ísil in san chéad le. Cuiva Harvey a ríist ó chail iarthar an chlár. Tá sé bogad go maithne an chlár beganin de haringt siar an son agus ein an réitor agus be kick séir dáthra ag chunta an chlár. Cór leis sé tastáil an son. Is sí Fidelma Marinan. Hógan ceann áirithe á anna felladóra seaí. Feiceann tar na cluichí stragadí seo tá siar chenas na príomh scórála ag an chlár henas na cluichí sin ar fad. Deisinis. Ceann son na chur Haran Trasnán na gcuine na gaotha Curisteach a cé well ní bhuine sin spruc amach tá síos de gánach tá na cosantóirí déanamh dóhan do Roscommon agus tá Calís feice ag an réitor agus be an kick séir ag an cúlbar Helena Commons cúpla sábháil má dénta ag a dtí seo. Go dtíon taobh an fork. Ó gcuid ar nasin son go héifeachtach ag Fidelma Marinan. Passion bocht ag Roscommon. Marinan is dul seach sa clíán ag Kirk Gluisteach mar choúdar an son tá sír se win. Marinan fé bhí si fé bhrúach bhí lámh ar drimhíl mise a céimeanna san reisitir an réitor. Agus an kick séir dulta siar ag Rachel Fitzmaurice. Ceann son gan úntachtá Roscommon begánín colatach le cuidas na passanna ach an táló an kick séir bhealach ríist. Nis deis ag Judy McDermott teach an tosig. Bhí Berta glár na pelle ag a deire fágas siad fé Cuiva Craig é. Nis se níos fearr Roscommon tá siad glórig scórin agus be siad a tastáil le cór na cuithe. Ceann son ag Aoife Feely. Aisling Feely be cearta marrá agus tain si siúd siar go fada le Rachel Fitzmaurice inis. Roscommon ag teach tríd an lár an pass teach an son dí Laura Fleming is se fuór an tain scór go dtí seo cá. Shelf tuk uhi agus tá sé teanna dul tríd an son deis ag Aisling Feely ach an ceann son methe mach agus cicú féidir agus dath ní aon tíon banistóir an chlár ach tá an réitor agus an muir ar aon aganna cicú féidir agus dath ag Roscommon. Kick cúfeidir agus dath le bheith ag Roscommon agus deis an first person na hína amach dí gá chúlín le cór na gaotha. Leis an ceann sa ordathe go maith ag Fitzmaurice ach ag a deire cosantóirí an chlár in uachtar stigan son agus Irene Lowe teacht amach a ríist le shelf. Glór den rucha dhéanamh ag an chlár gan éon torra fós ó thaobh scórnaí. Clíán sin á húsáid go minic. An láh an ard an son agus Calís, well, an réitor sás an buntáis de hart ach ag a deire gléigh Barry Redmond cuasaí ar náis agus an kick séir tócha go mar ag an glár. Ó thaobh cluichí líana bhfuil immer siad 7 cluiche bhúidir 5 agus cóscóir amháin agus cluiche amháin cailte. Cuireann siad tarnáis ach Roscommon ar bar na tábla a rangad 3 agus ó thaobh cluichí imridir 7 bhúidir sé agus cléháin caiilte deisinis ag an chlár ír Garryowen ag Turlin chuin tú neart na gaotha ag Brehan Lee Road agus ag a deire Praban agus Praban isteach well níl sé gaing go fóil tá sé idir bhirt an son in náirci chéile agus ag a deire is dom go néirigh an réitor
Barry Redmond tardomsa an fel agus caiimén áir idir bheirt. Scoráil aníisiil den ó geileh caian so gan coolín amháin feicethe a sin ag glár a Fleming de Roscomáin ó Chicksair. Sullivan son ag an glár. Ach a ríist an numar catóchas agus an Chicksair Evolver Roscomáin Neil Bannister an chlár róhasta hís fum sin Wayne Freeman. De lábha moigethe ceistú dé chúis an Chicksair sin a bheith tócha ach ní athrín réiteoir a aigen a riomh Chicksair Ellen son ag Roscomáin. Dar nó bhíanna cuid caiimhlintí maithe an nóra ag an chlár le Kyle Dara, Kyle de Crave na Stragus Crave na Hérans grád idir bheannach se obermha is ag Roscomáin tá sé dig ann sí gomak féic an cosan sin ag an chlár an obermha ar fad déanta Aisling Hanley ach ag a deire ní fiú dad é agus Shellah Harnash ag an chlár scór ag tastáú tá sé dig tríd agus ag tríd an buntáistá táirrta an réiteoir. Tá gaiis sin ag neirtú an busca tráchtach ag séad agus ag creathan so imreoire ach tá Calís an son agus be Chicksair eile ag an chlár tá duine sínta gurt an son be chorlaisiach tastáil. Agus an réiteoir dúircí tar deis de lucht leiis teachtasteach. Nis beag deis ag an chlár agus an Chicksair tastáú a dúr chun ní de hairntasteach in san cléthe. Ní héon ceannas fós é nuair chin tú neart na gaotha sin atá maithe agus rudí séide agus ag lús gan ceann san chorthaisteach agus ar fóríl a ríist an chéad ceanna tá mé stréimhí go leor Shellah ach deachreachtaí an sprucha gaimsú kick amach a ríiste Helena na Commons. Neart glóir san iireach sin agus praban na lí ród idir bheirt bróise sin amach de Roscomáin agus an ceansa smachta go háling ag Kate Nolan ó Cumann Naomh Brítá tarranta dhéanamh hí siúd agus ag a deire an Chicksair ag Roscomáin an Bannister an chlárach Hamid a bheith ag fearan níos módas na kickan amach sin ag Roscomáin siar a hain sin istí Anya McGrath. Lisa O'Rourke passan a guard an son ag Roscomáin agus brúin is ortha. Ceann so cailte agus Harnash ag an chlár. Fós coolín an nó coolín ag Roscomáin gan inscór ag an chlár agus ceann ag tastáúthe. Is rúthar maithe dhéanamh an son ag Anya Keane. Go tín lán tosaigh sinní Fidelma Marinan. Marinan dul seach sa cúne caiisi ceircaúisteach mar choú de ríist tá tíir se win. Marinan féhrú an son cabhaigh tastála go ní. Tá sí déanamh dul chun ceang éigen tá Chicksair melt an sonna cé agus deis ar scór ag an chlár. Stom gurbí Fidelma Marinan ní héana hógan ceansa. Úpla seans i mithir stréice agus befrá léhí an ceansa na gáil. Is cosúil go bhfuil Sinead Farrell le teachtasteach ar Ian Roscomáin gan bhailach tá deis an son ag an glár an ceann son in náirde agus ar fóríl an son ó Chus Louise Griffin tarna ceann ar stré ag an glár fan an scór mar bhí. Nis ahrú le bheith déanta ag Roscomáin ifir feseacht ag fágan na parca sin Aisling Feely agus ifir dóigh Sinead Farrell teachtasteach. Má se ahrú luach an son déanta ag Roscomáin. Beag díma ar nach bhfuil coolín ar chlár na scór mar tá sé ag immert le gála gaotha in san chéad leathan so. Se gortú ag chuiristeach ar Aisling Feely bhí siad spáint go maithistí ann ach tá cos go cinnta chuiristeach ar hí agus caiigh Roscomáin an taithrú sin a dhéanamh agus gan cuine bagólam leis an
Kick amach an son ag Roscommon. An bháisteach ag bagart ríist an Soha Miura. Aisling Shanaher. Glorton ag an pass a Howard ag an deire Irene le choristeach tí Lisa O'Rourke agus her náise go dúirtín imar tá díreach sig ar barc Sinead Farrell ó Clown an Gael. Áine McGrahanis an tamsa agus móna himar seanseáiltín taobh Howlton Fork ag fnacht an son de Roscommon tá Aisling McAuliffe. Imrin si cuid pelle in muoinechánach an count son Roada agus fóríl ag Roscommon. Is vi scoráil ísle go más chéad cléthe ceannis roing a cahar ag leham níor bh 3 cúlín in aige héana going agus an cumar scéil go sin níos deachar na scór na gaimsú sa cléthe seo. Nis an clár tré Aoife Harvey an captain. Roisin Considine is seo tír chunal Gaels Howlin London as ann imríonn si cuid pelle. Ar neistí Considine. Glúiseach maithne se chuirlaí chéile an pastornach son díreach aimse agus well beidir bhfuil oscailtaí an son agus tá cúil ag an clár. Críocht den chéad scohan sin. Bhí oscailtaí go cinnte an son i meas na gosantóirí ag Roscommon agus ag a deire críoch na isteach sa líontáin agus cúil den chéad scohan son ag Considine. Laurie Ryan a croigh isteachtaí éilis Considine agus ban Kilvahí le scór cinúnach an son. Gamardín taobh an Fork Shelvan son ag Aisling Hanley. An buntá seo táirte an réitóir bhfuil éon fantáiste níl cléithe sé ar náise sin agus an kickséir le tacht ag Roscommon ach I gcuine rochn himmarthe ó thaobh Shelva de Beidir an buntáiste inis ag an clár cúla go siúd agus cúlín amháin ag Roscommon éilis Considine leis an cúl lúg for sin a gcuine na gaotha scór cinúnach seansan isis leis an kickséir. Ceansan am isteach ag Laura Fleming agus tóiste go maith an tarna ceanna go siúd tránóna. Freagra maithar an cúla tá díreach céalta. Leis spraig an cúil sin an clár go cinnte. Agus kickséir eile tú ag an réitóir. An bháiste go tasnú ríist an Soha Miura. Clár ag neartú a thaobh misnite seansan son ag Aisling Reedy ach ag a deire an count son brútamach ag Roscommon agus seans go siúd teachtar a bhrihansaí tá lúsant an íléon ceis be sin dímach nach bhfuil éon scór ón immert gotí seo tránóna aige. Agus an cúl luach for sin ag an clár agus ag éilis Considine. Roscommon inis an buntáiste táirte an réitóir. Gotí Sinead Farrell. Ceann éisilim heisteach go siúd agus ag a deire clár déanamh dóchan an teacht amach. Stracha feiceann son ag an réitóir agus kickséir le bheith ag Roisin Considine. Tín clíhan so balla ag Anya Keane. Ag an pass sin a methir straight. Déanta go maith an son ag Lisa O'Rourke ó Cumann Naomh Cuimhín an Roscommon agus tucha gan fell her náis isteach ag a deire gotí Shanaher dul ó dhuine go duine. Her náistí O'Rourke. Féhrú, Mactin Cleon, Roscommon inis ag fiosú leis an gitóg bhí seans an son ag Lauren Shanaher ach blockháil den chéad scoigh an glár. Seansúnta chu cúlín ag Shanaher leis an gitóg ach sár chosint an son ag an glár. Tá siad ag neartú go cinnte. Drimar tá cléithe seo dul aráid an cúl go cinnte tríis iad a sppraig agus dos é nómad go le fáchas sa chéad le. Idir trúrnú cahar ach an réitóir rá go raibh sé sin míid leithach agus cailíos feicithe agus an buntáiste ar náis ag Roscommon. Is scuile sí leis an gceann
Seachtaí imile cear nóige ach a ríist cosan maithe dhéanamh ag an gláiriiste gan agus deis teachtar amach a ríist. Cuomh Craig. Ibristeach ó fada Tressa Collins agus an cláranis Tré Aisling Reedy. Déanamh dul chun ceang an cúil sin cinnte tréis siad a spreaga agus bhí sean san luair cúil go daine cá ach an réiteoir ó rá céimenas am reis tócan son agus an kick séir go mar tóca có fada le Lís O'Rourke. Ross cumán ach well ag a deir an réiteoir ó rá go gaith siad dul ar náis agus é thógan tar ríist. Coolín idir na fórdan anseo i Bart Naomh Brown Grant Heating i Miura gúnta íomhálaí ag le cheannis raing trí na sreatha. Seo é an tarnamh out ar nó leis de 3 bliana de Ross cumán a bheits craobh. Bhúdar an 2022 ach díálaí chéad an son gotí raing a 3 an nora ó rang a dó agus beiste géirigh fille a raing a dó well tá sé sin buntaach a gá fille siad a beiste géirigh fille mar champíní a gcóir fiche cúig Shelf an son ag Aisling Shanahan Támán tríd an Lauren pass seach fada le Laura Fleming an taing bhánar chlár na scór go dtí seag Ross cumán agus lámh mór haimpelirthaí chalís gan cheist an son agus tar sé deist an immerthóir céine tart fin na postaí. Is gá chúlín go dtí seag Laura Fleming. Ceann so dír a chós cór an cúil neart na gaotha sna sáilirthaí. Ach ní hén kickas fos nach an irid é nóir a hén si na muir ag fearra agus tá siad sásta an tríú cúlín ag Laura Fleming agus an tríú ceann ag Ross cumán agus don géadúir sa cluiche Tommy der cóscór. Dá ceann dearna canis aimsethe ag Ross cumán be siad sásta freigra maithir an cúla chéalatar Roisin Considine. Cláir dul trasna an cúlan son agus ag a deire a rion le brúach gotí Louise Griffin. Féhrúan son a teachtamach agus tá lámh an ard an son. Beit a bhfuil ban Ross cumán in dribló leis an ceann áirithe agus Timor Horlar Park a Lís O'Rourke ba ceantacht don chalís ag an deire an réiteoir tíar sás na nót a thógant agus an kick séir ag an glár. But tá seo tartan san ag an réiteoir. Lámh chuir síosaige agus Shelf a gcónaí ag an glár brise tríd an Lauren son. Brewer Cosantóirí Ross cumán an lámh an ard a ríist ag an deire amach ó fada le Laurie Ryan ó chuman an brataach ceas a cluban a ládra gúnta an chlár ibristeach tá oscailtaí anseo agus an chlár ag lurig scór eile. Dín Van Laur Park a deis an son ag Aisling Reedy an countsa in Narda sna scamal agus Haran Seasnán. Scór an cluiche ag Aisling Reedy an chlár gafach an tosa go ríist. Cool agus cúlín ag an glár, 3 cúlín ag Ross cumán. Ina hrid chun Shelf an son ag an deire son go méid gád an réiteoir teachtasteach agus lurgó sin fel. Sin é fear Loch Garman, Barry Redmond. Cluiche an a chóngar chuir fadar fad. Casan fórna dar nó gona bhí chéile mí feabhar am out of 3. Scór a bhí anna lá sin cúla go seach cúlín an taobh. Agus go dtí seo tránón a níl éon rud idir na fórna an ceann san na methe ar fóríl tarna ceannar stréig Ross cumán. Leis an kick amach an son agus airíonn leis an glár Shelf a chumad. Roisin Considine go leor Shelf a ché. Isteach sa Lauren son smacht ag Sinead Considine. Leis an chlár ag boga go maith. Sinead Considine a ríist. Iad ag glár scóir na eile rih letham. Burton son a ggéir teachtamach
Girigi de stopach ní Irene Loha Aisling Reedy Goni Adultry Reedy Laura Coolin and counts on a meha Dyrek her haven a love desha Trio counter for Elan son I can glard na chance na grahu kag kinta Fanan and score Murphy Nish kick amach Mahanson tosh to Dyrek Shakti Lava Sinead Farrell Nish chance Kate Nolan Score a Crahu Fos Adulistach Nolan de Ruskamanach and fell Kyleton son agus a sin Winter Nashka Heska Egan Glor agus a gamey Sexton no Kyle for Ivrak on a chapter of Rehoundsea Clor Winninach Clorgan Craves of Vuk and Teresa Collins and Tamsa Ach Nilak Rawa Lashtig agus fell Kyle well a brin Mach ag Deret Sullivan son ag Louise Griffin agus dint go mac an Clor Shelva Kamad and son Louise Griffin and Count Curry she's a Kirkaluishta Carrick Tastal Tarishi Fake Lean he hain Louise Griffin ag Dera ag Prabish Shakti Lava Helena Commons agus Shansing Russ come on Chak the Macarish I should count on Ibrahimach to Lauren Shanaher couple of Imrorg Lord Napella Lashtig ag Dera Lisa O'Rourke Green Lawn Cooligus and Captain Shni Ellen Irwin Passion and Tachtastach Ida Girgay Korshakti Ashling Hanley Aka reached fake on Costin Shinnigan Clor Id Lawn Humportig Stigan Einirk Taganastach Lena Lawn Kulaka Horror Anna Efotuk Anna Obeltukas Deshinish Clor Roshin Considine reached Lashtig din son to Anya Keane Ach Ronin she dul sheer Gadin Captain Quiva Harvey Pass shin Begani and Umraka better gonna brush him I get Dera ni Yenig Mark will Saoirse win out Agus Dishig Ross come on Chak the reached Quiva Craig Counts on Roada off agus reached Pass na ganava untak ag Ross come on Amy Sexton Teresa Collins in ish Whalen Vern Nish chance can Captain Quiva Harvey Rodegan to Hosnu Chukashin Tave Sudden Fark on pass Father Galorak I get there dent come on you keen on a Fellador Shahi Shlauna Shakadi Considine agus Keena Corbrew Gamali Kele Roshin Considine Ruher Mahayenov Tashi Brew Macadine Clehan and son Considine Egadera her Nashkadi Eilish Considine O Hilvahil agus her Nashti Sinead Considine Galore Divinter Considine Agammert Dun Chlor and Sotranona Dakar Brisha Treed Better go Oscar Tegant and son and Clara Glurg Scorella Sulla Megan Head Lashtig and Green and Chachtamachanish Ta Gahain Size Amshon Sotranona going a love and Ord and son Squill and Ray Torlesh and Clara Glurg The Nagan can pass a Harrod agus I get there better gonna brush him up with Chancer Coolella Ta Brunish Russ come on Ta Dinabert sure Girgay Cossand Ach Egg Dera me on son and Posta Builcha Augustan kick Sarah Mock Builcha Egg Russ come on ach Shanson son again Clara Coolella Lesh Russ come on Gloric Scorella and Kildernach or Strayca agus Rish Ginto Compord Costorian Clor Ken Gardenson to Rachel Fitzmaurice Táim go bach dearn clog bhfuil trí nómad glán fácathe in san chéad leathan so in san cléthe ceannis Ryan a trí gábhílagus a fithe cethir scóráil ísle caimhlan má an clár lena gob díra céin cúlín amháin chun tosaigh. Is tá sé legan fellile chuirtí Anya Keane agus é sin smachtacha agus seansan ar cúil beidir gan bheith tóca an glár sa chéad le.
Shelf go ní an chlár bhfuil aingiste bhfuil tá duine bháiniste sin í Róisín Considine ceann sa smachta go háling ag Considine anna immerthir sé tríla sí an coolín an ceann san na dolisteach ó anna iireachtacha ach ag deire fóríil an carthú ceanna tá mithir stréan son ag an glár agus rá nómad mar sin fácha in san chéad le Ross cumán le Shelf. Beag díma ar beidir nach bhfuil ach trí coolínacha agus gá ceanna go sanna teachtú hiicna séire. Agus cumála sin go raibh neart na gcuis chéad le agus iad dolisteach beidir chun deirg an lábhan orda an réitir seachún cuimhe Craig. Tá díreach síos trí na lár Craig. Fósadal. Craig Fósadal. Beleg bhfuil seans antá cuimhe Craig ar cúlan pasta go amach an son míán son. Dhéann si obair na gapal an son agus go leor dulcan ceann dénta ach joog siad kick séir go deire agus seans an cléthe chothramú ribh séan na fadóige ag lehaim. Sin cancel le bhtócha ag Laura Fleming. Í go dain an taing bháin ar chlár na scóracha agus scóran ar fad ó hiicna séire ag Ross cumán. Deisir ceann eile sin ceansa choristeach gan éon strain ag Laura Fleming agus sin chorm don tarnamh outansa. Cool agus coolín ag an glár. Ceire coolín ag Ross cumán agus an coolbar an son ag fearan arána sin Amy Lenihan. Rís an áirde hain sé. Shelf ag an glár agus céile ach Róisín Considine cléthe maimarthacha. Turn clog bhfuil 12 second mar sin fácathe in sin chéad le deis ag an glár beidir dullar announce agus third fist scór amháin eile ach an ceansa stoppiste gan son agus leabhlacháilte. Sinead Considine. Deis ag Róisín Considine. Teachtaseach ar nimmert, 5 second fácathe. Na fórda ar chó scór. An clétá anna chóngar chuir fadar fá decretí teachtar na scórna ach mar derms an gála gcuithe sin ag taobhú le Ross cumán in sin chéad le an cláir teachtarí a glóric scór chun críoc maith chuir leis an céad le Shelf an son ag Amy Sexton agus níis an captain Cuimhe Harvey ach an bunán séide an sa im beara agus cílín sé sin go rachaigh na fórnisteach go dtí na seomraí festis ag lehaim an ceire coolín ar fad ag Ross cumán ó hiicna séire agus ag Laura Fleming agus an cool cinúnach sin ag teachtain chláir cethra uaire éilis. Considine ag aimimsú ach ag deire na fórna chorm an scór leham an sa i meora cool agus coolín ag an glár ceire coolín ag Ross cumán fanna gíling buchfeint an céad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Díreach aimimse agus well beidir bhfuil oscailtaí an son agus tá cool ag an glár. Críocht den chéad scohan sin. Bhí oscailtaí Van Laur Park a deis an son ag Aisling Reid an countsa in Narda sna scamal agus Haran Seasnán. Scór an cléthe ag Aisling Reid.
scrín an ús ach tá sití gaothe atá uafás a gláidir séide agus an buntáise sin le maintar dáil gas in san tarna le. Ar chóscóir hámid, cúlínig an glár, ceir cúlínig a rus cumáin agus leabhar a cléig, idir sin agus fécant céimhú créimh rangad trí lidl na bliana seo. Ar nó beag an breise, Mohammed Cormac deir na himmartha. Agus go dainas mar sin na críicn na fórna nar a chastar gona bhí chéile im áta trí níos tuisce im lína, chúla go 7 gúlín an taobh, an réiteoirdíir ce cinnte go bhfuil gachtainna ins na hátainna cearta. Agus an ceanson caite san éir agus deis ag an dáhéimh se le bhúcant tá sé ag ros cumáin áfach agus déanta go maith son é sin na bhúcant. Ba sé díanaarnis immer a gona na gaothe in san tarna tréimhse. Siar hain siad có fada le Aisling McAuliffe. Lámh mór haimpel an sonach scuil an réiteoir leis an immert agus an buntáise seo tartaige de Ross Cumán bhfuil on buntáise sin ceis an lámh an áde buinte deis a gcónaí Ross Cumán dul an ansin ceantar sleanathe tríd Kate Nolan in isis agus well tagan an chláirmach le kick maithan son chun é sin a glan agus deis ag Aisling Reedy. An chlárachar ar an ansaí rí sé seach sa lár tá lúsanta gan éon ceis lámh an áde an son an réiteoir ag scuile leis an immert agus clipper dimmerthirí.
sure Nasher na Costa agus began kick Sarah sin noon over and Clár. Oh, where are will an Bonastor contain Clár and Lena Bonos Cown. Níl sé is an out in her chordove agus ca sé techt timp le park inis. Is an cancer im raig an Clár gar Mackinson go héfachtach ag Russ come on. Fós a fannacht an céad scores turn tréimhse. Ar nós fiacla circe agus stad good ar náis an Clár agus Brúan son ach ag a deire. Is sin a dul bhábhar Russ come on. Bucha raig a ríiste an réitor agus Canson well hí deisicá ach an pass gan a bheith únta go isteach an son agus seans ar an tarna iirecht an count so bhfuil tá duine sínta ríist le gortú. Rhain gorta an immert an a bhristear fadidir fadig tús an dair le an son agus chuir leiseach testáil a ríist. Ó immerthóir an Clár. Tá trust na park dinta Bonastor an Clár an son sin Wayne Freeman. Agus her nations an pastatá aige agus chuirleis gcónaí á chur ar immerthóir an Clár. Se scóráil an ísisiil ar fadidir fad in san caibhlant an dáireann dar nó cáile a go raing a dóna bliana se chuing ach tá mé cinnte go mé sé gurí isteach sin comórtas críomh le corn agus le bua an sós a comórtas strathe agus clé ceannis raing a trí. Clog stadathe a gcónaí an só, der sé go bhfuil cúnóid agus fithe fácathe agus comhleish á chur ar immerthóir an Clár. Agus beidir go bhfuil siad machnamh nó suine bhar ahrú a dhéanamh agus stad seo dólam gur bí Láirí Ryan atá sínta an son, tá si go America go teachtar náis ar na cosa ach began chic séir ag Russ Cumán agus sin bhena thógaigh ná Laura Fleming. Ceithre Chúlín a cé go dtí seo. Agus well, ní triála sí ceannaí héin ach ceanna chur siar. Lán Chúlín son Ellen Urban le Shellah. Chuna ceirteart a Russ Cumán tá si tríd go maith go ina cuithe ach níl le tarthaíonú na scóir na techt go fóil ar aon cuman is tá deis gáine McGrath. Agus cuimh Craig inis feicála go más an immert. Iarach maith teachtasteach ó Craig ach a rís sábháilt agus smacht do gáling a stigan son ag cosantóirí an Clár deis teachtamach a ríist. Ansaí eile stop a ríisteachá. Lús inis ag Aisling Reedy agus chalíise ar an réitor tá Reedy go maith fágus siad an kick séir an son fé Louise Griffin. Canson a seachatí Anya Keenis bra le hidal chun tosig. Pelador den Scott ag a deire ar naisití Aisling Reedy, Cormart Anna Vahan son isteach go dtí Teresa Collins, ag glóir duine chun pass a hart níor tháinig in fantáist an son áfach, agus an chic séir sin le bheith ag an Clár, agus stom gur bí cuimh a Harvey, a thóginn ceann árthasá. Nes deis le kick séir ag an Clár. Dul Harnash Chúlín chun tosig ach an gcuid sin dachar a bheas, dachar a house. Se iarach de teachtasteach ó Fidelma Marinan agus ríist ar héamh na lábh deis an séú ceann son a mithir stréachá. Agus well beag tíma ar na seansan na coga cinnta níl éon scór fós feicithe in san tarna le. Dachar teachtar, beidir go bhfuil seansan is an Clár. Teresa Collins an pass. Steach sa Lawrenson, deis leis an gatóg ag Eilish Considine for si cool agus inis tá Chúlín aice. Sár Chúlín an son ag Considine an Clár gafa chun tosa go ríist. Clár teach the ríist an council for Fidelma Marna níl siiste gléif féin tróna. Scór all a ríist
Gan bheith úntaach agus an deis sin ar fóríil an 7 ceann ar stréig á cúlín maithant san ribh sin ag éilis cansa don chlár. Brúin is Russ Comáin leis na cicin amach an ceann san mithe fada. Agus ag deir thar an lína agus an cic taobh lína ríist ag an chlár. Cúil agus gá cúlín ag an chlár. Ceir cúlín ag Russ Comáin ach sin go ar náis ag Lís O'Rourke. Agus Russ Comáin teacht amach a ríist. An immert begáin ar fut a háis le cúpla nómada nús an chlár is a cuioineh ar ahrú dhéanamh i gceann second ach cíimiid an féir leis an peil sin dul a chomhfada le Theresa Collins, Irene Leahy é smach dúistigh ann agus well tá an chlár brú go mór chun tosagan is, iad ag glorg na scóranna. Cúlín chun tosagan sa insan cléthe cheannis an taime goach an scór amháin feice insan tarna le tá cailís an son gan éon cheist agus tar sé deist an chlár cumá anadí a thugann seach sní Ciara McCarthy ó chuman Cailmhur í bhreacháin na teachta seach in anad Louise Griffin an taithreú sin is déanta ag an glár agus tá cic séir eile is acu. An taim ag amachtan sa agus an bháisteach ag bagar teacht bát amháin eile. Chur leis chur ar bhean an chlár stig ach níos táchtaí dóibh an cic séir bheith agus an banisteoir címan son é Wayne Freeman tá sé mar a barc is stig a tart na Georgia agus ag míú céir a hastín uig ag stad áirithe seo. Chur leis fós ag tastáil. Tá na muirhís ceán fós cúil banisteoir an chlár ar an barc agus well tá sé ag immert gach éon bhuileadin líródan so deisenis ag an chlár oscailtíiste an son bhfuil seansar cúil well tá sé ag dul trasna agus trasna ach ag deir cailís an son cosan donna bha ag lán chúlaí Russ Comáin sinní Ellen Irwin an captéin agus tá faoi se bhain an ceann san na glanna. Cailís Ellen san feice an réiteoir tar an clog bhfuil fithe nómad agus chuige second mar sin fácan sa I Miora ahrúla bheith dinta Russ Comáin a teachta seach gan bhail beag Niamh Feeney a chum an éimhmór an ceann son ag an glár tá oscailtí inis an son a bhfuil siad sásta cúlína hógan tá siad sásta anna scór an sin ag an glár críochnathe gus nastan son ag an anadí Ciara McCarthy níl si bhadaiste ar a barc a cúlín maithan son aché. Taithreú sin déanta inis agus ifir a fithe sé Niamh Feeney sig an anad Aisling McAuliffe ach scór má ribh sin ag Ciara McCarthy don chlár sin gá cheann in ige chéalacha agus iad gá chúlín inis chun tosaigh héana trí i gcuine nád a cethair gan éon scór fós a tarna le ag Russ Comáin tá sé díonartha. Cuimhe Craig. Bheith go brú a bhd níos déanaach an scóir na ghaimsú agus an gála sin san haigen orthan sá agus ag deire ag gur gáirdeach tá Sinead Farrell agus faoi sibh le passamachtaí Cuimhe Craig. Chlárin is ag titim siar ag cosint an gaoach sin fíor láidir a gcónaí chuine bhfuil sé cuidiú leis an glár insan tarna le. Sean níos fearr Russ Comáin. Seansar scór an ceann son ag teachta isteach ó Laura Fleming ach ag deire an tríú ceann ar fórílacha agus níl éon tura fósar gcuid séithir in san tarna le. Is teachtamach an chlár san tá Theresa Collins ó Gael an na bhuireann agus inis rúthar maithaíon feic an captéin Cuimhe Harvey. Pass Garden son ag deire ar Naisí Collins tá sí plúchta gan ach ag deire Irene chuirtí
Ashling Reedy agus sár passeach an sa deisir coolan cansa bhí seans únta an sanna Gaelish Considine agus sábháildin chiad goigh Helena Cummins agus an cansa na hamachla haid kick cúig féidir agus dahead ach bhí seans únta an san ar an glár ar chúl agus ona diaile inis ag Ross Cumann for seachtaíag tacht seach sinní Ella Thompson agus Judy McDermott ag fágan na parca an clár ag glór cúl. Better make the chance sin nach háis war go dean ar thugtar na cúlíní. Ach tá kickú féidir agus dahead. Tá siad gá cúlín cantásigh an cancel le tóca ag Ciara McCarthy. Can Garrett agus better gonna bro semach ag go deir ní dhéanaigh. Ach ag go deir tá Calís an sonnig an réitor feicethe agus be an kick séramach ag Ross Cumann. Harín Banastóir Ross Cumann an son sné Ali Lennon a rá feig scór aimsigh scór éigen sin an seoirtá teachtasteach mar ní léon scór tarna le gotí seo ag Ross Cumann agus an kick séir sin a dul bhábhar an clár agus an réitor chan éh go cúpla céim chun tosa go ríist. Nis Eilish Considine cúil agus cúlínacha sin í príomh scórálaí na fórna go dtí seo tránóna agus deis leis go tóg an bhearna smó chur atra agus é churmachtaí trí cúlín an Counson ag Considine go háard na muir ag fearras sásta lena cuidibre agus scór maithan sonnacha. Nis rudaigh ag tastóla Ross Cumann chun an tíad a chastan sá mar rihan Ross le cúpla nómna nús ag an clár agus seachúnga ríisiad an pás sin i bristeach an sá de sé Considine beidir a cúil eile an Counson ag praba dachreachtaí a gáilta na láh an sonnachá agus tar sé deis Ross Cumann circalúthar náis agus na cosantóirí bheits na háite gur choradómh a bheith Ciara McCarthy seach sa lár an sá deis ag an clár agus an timróir lár parca Ashling Reedy agus é sin Haran Seasnán scóirtin scoigh Reedy. An tarna count trónacha an bhearna is móidir na fórna. Scóráil ar fad á dhéanamh inis ag an glár cúil agus cúlínacha fós gan a ceithre cúlín ag Ross Cumann agus gan éon scór aimse sa tarna lethecha brúan son ag teachtón glár. Agus when Ritor a raibh sin míid lethe Calís agus kick séir Ella Thompson tóca go mar seachúing amach Rachel Fitzmaurice. Ní héana chuil si déanamh a níhil na scór na chaimsú ach tá sé códíon chódeachar teacht amach. Agus beidir go bhfuil oscailt éigeant inis Sillibh an son ag Laura Fleming. An taing amháin ar clár na scóracha agus iad son go léir teacht ó chic na séire. Éigeant ag tastáil Innsbruck misnach éigeant inis. Sinead Farrell brúan son agus Farrell chuirchan talún ach ní limit míid lechan son a dúr an réitor Sillibh ag Ross Cumann a gcónaí. Aber bha dhéanamh an son ag Lauren Shanaher. Ag a deire an tonadí sní Ella Thompson. Tá sé dul saoil agus an álaach dachreachtaí tart faoi inscóir love an áirteach an réitor buntáisteáil tart an son seansa cuimhe Craig an Counson i mithisteach ar fóríl ach ag a deire an réitor chun é ag léachar náis agus an kick séir ag Ross Cumann. Ceithre uair a clic fáca ceithre cúlín idir na fórna ach deis sin isis ag Ross Cumann teachtar clár na scórs tarna le. Fág siad an count off é Aisling Hanley. Gála cuí na haig an count na meisiach ag Hanley ach ag a deir sábháilta ar an lína ag an glár níl siad chun áirlach i chéileann agus ag a deir ag titim siar an son tá Theresa Collins chun carú lóhan Counson ag lana lús unta ní léon ceis féin Counson na meisteach sa lár brúan son agus tá duine sínta agus chóir leiis ag tastáil an son a ríist an clog stoppathe.
ahrú le bheith déanta chumá ag an glár agus chunada á chafisteach chun dáhéhann sa tránóna. Iver fithe hain a bheith go teachtasteach sinní Orla Devitt ó chuman éire óg in inis agus fágan na parca Amy Sexton. Cosa úras nó go Harbheith tácht ag go stad seo an cluthe. Leis an kickséir a bhábhar an chlár. Began feh an ceathrú uair a fácha a ceithre cúlín ag scarút na bhór í chéile ansá buntáist ag an chlár. Ag legadidir na fréimhacha sin chéad le cúlúach ag Eilish Considine agus idir dul seach ar cóscór ag an rise cúlagus cúlín a gona ceithre cúlín count san imisteach agus beidir gona bros amach I bhábhar an chlár an count a smachtas de gannig Eilish Considine a rís tá sí gimmert go mádóibh. Pass go siar agus deis ag an chlár ar cúlín eile an count san i teachtasteach ach a ríist fóriil go leor seansanna chun tochtú ceann inis me her stray ag an glár agus well beidir go mis son costas ag riviera na himmartha. Kick amach a ríist ag Russell Camáin agus a rion lo Silva Camad. A bhá déanta cuimh Craig tá sí féhrú agus tá Calís tucha ina cuine an son feice an réiteoir an kick séir le bheith tócha go mar ag an glár agus ag Ciara McCarthy an réiteoir níl sé gírig éon bhaile bheith le cuasaí. Ciara McCarthy inis. Tseannachar cé cintar cuasaí an ar tháinig sísteach. Kick Mahanson ag McCarthy an Countson ag Turlingt Haran Shasnán agus sin scóúnta eile ag McCarthy. Tifrí ag déanta ag cinnte an ar tháinig sísteach gá chúlín aimsethe sellh go leor buaite agus cúig chúlín inis atra. Bhí léon scór fós a tarna le ag Russ Camán. Ach na scórin ar fad cúig agus tí chéile ag an glár Eilish Considine, Ciara McCarthy, Considine a ríist agus Aisling Newley and Aisling Reedy agus Ciara McCarthy an son leis an gic séir a chilín go bhfuil an chlár inúachtar ansá I Miora. Is Rachel Fitzmaurice. Russ Camán chlár bearnaig an conteach trí agus in ar cúla hastín agus stad seo den cléthe ach sár chosanta go glár agus deis teach amach bouta bháin eile. Tá sé gimmert go má, tá sé bóga go má agus tá plán maithe có freisin. Ceann up beagán in roada agus ní bheith strain ar bithir Ellen Urban. Éasmachú agus ansaí eile hosnú bhí méid leirt le Imar thóra ó chearlach tris an chéadle agus dúirt sé bhí sé dechar fiú a bheith ruch mar barc leis an gcuimh bhí cho láidir agus caitú sin thuganisteach san áibh. Ahrú eile le bheith déanta an chlár sí Laura Griffey ó Ghail an bhuireann thiúcha isteach nuair bheith an chéad for selle san imirt. Tá an réiteoir dúircaigh fannacht an son a tathú le bheith déanta agus mailbheag ar chósaí agus an chláirigh ar gona dtí thuganisteach ibar fé dó Laura Griffey ach níl an benacht omláin fuise go fóil. Tá chóir leis. Níl is a géin ag an sad se chudatá tarlú ach tá lábhí ní teachtasteach. Tá an chlár fósa hir den thuganisteach. Agus an tathú sin le bheith déanta ar deir hir hail. Iver fithadó a teachtasteach agus ag fágan na Parkinson iver trídig Teresa Collins.
Sun go raibh cóir leiseach tastáil gine den lucht féicne hen san seastáin agus tá lucht offer ceir meisteach an son as gon go mé gatainna go bra ach lenig Arcamarí leis an cluthe agus an kick séir an son ag Roscommon ceann íseal ibraisteach an son. Bhfuil cúlant sinnéon ceist an pass amach dín clíán an sa. Tridir sí go dtíon deir í léon ceist fé sin amach an son a hen si do ríist ó gcuine go duine seach sa lár deisenis ag Roscommon agus sa seilah cumát an son a gcónaí. Ca si dul siar Rachel Fitzmaurice an tamsach an cean so cuid a thurnáis achtra gadíocht an son go cinnte an glár agus iad ag críochnú go láidir an son. Nílach tosaí amháiste an prabanilí róda búis ar go hainge ach chun tosa an son tá áine marrá do Roscommon fágus siad féin coolbar a Helena Cummins agus é sin glant amach Roscommon fós gan éon scór an san tarna le chuoine gur sin agus chalís an son feice an réiteoir. Tí mar beidir nach raibh dóhan scór na feite in san chéad le nuair bhíon gála sin na cuidú lotha. Ach iad trid go dtíon deir dá dairdis dá bhaidis scór béist go dair sé misnach éig an dóibh. Ach dachirtaí éon dul chun ceangaí a bhíon cinnta praptha cúplúach ag deire tá chalís an son feice an réiteoir agus Kate Nolan chuirtha chun talún. Leis an kick séir le bheith tóca ag Laura Fleming. Leis an ceansan na chuiristeach is tóca beidir go dtí imil na cearn agus seachúin iarach Laura Fleming. Ceann má chuiristeach bhfuil crinneas níl a ríist an ceansan na mithir stré an ceathrú ceann ar fadar fórí le Roscommon ach níl éon áleohin áíir sa tarna le seo. Tá siad ag trid, tá siad ag déanamh gach díthil ach tá siad fós mar a bhíidir ar chlár na scór ag lehaim agus ganna ceithre chúlína cá 23 teachtasteach dóibh sin í Amy O'Connor. Nuair bheith an chéad fris eile in san imirt. Agus ceann son na dul ina cuine agus faoi sibh don chlár cuoine go raibh in san clécheanna sin nora. Chaileidir a gcuine caildar tar hééis ann breise Bark Farnell ach tránóna ag stad seo tá siad ag fécint níos fear agus cúig cúlín contásaigh. Má se tá tarthú sin dénta ag Roscommon agus Lauren Shanahan ag fágan na park agus Amy O'Connor stig in na háit. Leis an chlár teacht bouta bháin eile. Fuair an bhacha tógant le cúpla bliana nús na léon daid fé sin. Ba siad gur dul chun ceann sa craobh idir bheánach a ríist am bliana agus bris crí chun na caildarach Barton Crocaig. Ceann san na teachtasteach ó Eilish Considine pass áling ibraisteach an son na ciiste le bheith an chlár. Brewer ríiste Roscommon deisir cúlín níor Garriona dul in náird an son ag Turlingt ach na lábha go maithe son ag Helena Cummins agus í ábalta sin na glán amach dín lán cúlaí Ellen Urban. Captéine teacht amach. Gan éon scór cuoinnig ag Roscommon sa tarna le. Scórálar fa dénta ag an chlár agus an passion am mithir stré. Seachún an chlár iad ag críochnú go láidir an Socha Miura. Ag léthe ceannis rang 3 is rá lidl na bliana fithe cahar. Siar hain an chlár leis a gceann 8 nómad agus cúpla second fácathe. Laurie Ryan. Captain Cuiva Harvey. Deis nish ach an ceann son de chiúis na bróg ag Reedy go bocht ar fóríl. Néú ceann ar fadar stréig an glár. Roscommon a déanamh gach díthil ach ní féidir lo teachtar chlár na scór sa tarna le. Chalísin son na Dern réiteoir. Cuoine go mbeidh an dáir na gimmar rang a dó na bliana sa chuing. Ach tugann bua agus corn spragad éonar agus caróise sin
le péir na bhuaigh tránón na comir scéil gur bíon chlár bheith ag céúra. Iad ag chlár tiile scóir na ceann san na bristeach. Ciara McCarthy ríist anna cléimerice ach an ceann san dulta foríl de gang inis dúirt ar stréacha. Cic amach maran son ag Roscommon. Tuigeann siad go gaiisiid an fella bhoga. Go mardaíon taobh eile agus cúil a loraigh ag stad siad an cléis sin eile dhéanamh an gnó. Nes bhfuil ein gabhailt an lábha chuir an ard agus an cúil sin a shrial sin íon ceist. Ceann san na teachtasteach ó Sinead Farrell. Brúiste gan san ar an gláireachtán cosn go maithá. Compórda go maithiste gabhann agus deis teachta amach bouta bháin eile. Tá spántas deas suchar in áíire ón gláirann san tarna lein ní raibh a riamh féhrú mórrán. Agus beidir rudabhain go mbeidh gur bheith go brú ná crinnas scórálaí tá chalí seile san feice an réiteoir. É sin atá le bhábhar an chlár ach an tame gamachtan sa sé nómad agus cúpla second fácathe. Cóirlaise tastáil ríist go leor stoppanna in san tarna le. Agus dul go mbeidh an chlár brasásta mar heasan cuasaí agus stad seo. Leis Roscommon a ríis le seileamh. Leis Roscommon scóir ag tastáilú ach in áíire tá siad go gcuine fuair an anna bháhéamh cosantóirí de agus an chlár déanamh gach díthil. Iad a chumád ó Ghoras agus Sullivan son na cuimhe Craig. Tá siad ag tuirsú beánaí chum Abraham. Go leor ibredint agus gan éon tarla feis gan héine sé gine nád a cethir sin bearna de cúicúlín agus cúinómad glan fáchan sa i miúra gúnta íhálaí Sullivan son trasna ó Ella Thompson. Agus an Green go háling an úsáring ach fuair go maithansá ag tús an Abraham. Beidir go lascail tegan an son ag Roscommon na Garrett Tríd an son tá Rachel Fitzmaurice. Dinnig tá stáil chun pasathir tá pas tu uhéige deire amach có fada le Aisling Hanley ach athíreacht ar thaobh na lábha clé agus ar fóríl anna chosantún glár míár Roscommon fanan an scór mar a bhí. Leis ahrú le bhdénta an chláran san ifir fithe Katie Mullen ó Kilvihíle teachtasteach. Cóirlaise tastáil chumá agus ag fágan na parca ifir seacht Roisin Constantine agus thug si anna haspántas in áíre ruchan cléthe agus ag a deire chos uair dus na cúpla nómad atá fácha in san Caivland. Leis cic amach le deire an son ag an chlár agus cad é mar bhailú ag Ciara McCarthy. An módír ag isteachtaíon na tosach beánaín a numracha leis an gceann son agus sábháil go maithe Ellen Curban. Captain Roscommon a teachtamach dunar yes, dunar clé tá sí féhrú chalís búta agus cic séir bút an sonnacha. Tám ag amachtan so. Gan éon scór tarna le fós ag Roscommon an scóráil ag an chlár sin an difriocht an so. Iad níos láidre le cóirna cuithe amachtain clíán an so. Áine mar grath teach tríd beidir bhfuil seans an son lágíire ag a deire. Bhí seans beidir dul cúpla céim san reis agus ag a deire is féidir leis an chlár teachtamach bouta bháin eile. Roscommon ag tríd go dtí deire. Gur tú an son ag choristeach ar Kate Nolan ach dairg léon pas a thar dúthaí ach
ahrúile le bheith dénta comátá Aoife Gavin, régle tachtasteach agus in onad Kate Nolan. Kate Nolan fós síntan santa den éigen teile sínta leistigh agus an tahrú sin dénta ag Ross cumán ag deireanna himmartha 3 nómad agus cúpla second fácathe. Corleis fós á chur ar Kate Nolan a caisin forcha gágan tá an tahrú dénta. Agus an cheiste Ross cumán inis tart féin cúlín nú an cúla lurgus dom nach bhfuil de tarna rácha ach é seo chuirteach sa cearnóg agus Laura Fleming ceir cúlín sa céad le mé siar atá sé leis a Ganson go dtí Ella Thompson. Thompson inis a ceir clúisteach. Carrie testáil. Ach tín clíháin ach an pass. Gan a bheith únta an son agus sellh bútar náis ag an chlár 3 nómad fácathe an sa ag léthe ceannis rangad 3 na bliana seo agus cumanna massa ag stáid se ar chunta an chlár. Maintar dáil gas ag trid agus an cean bhil tá sí sínt an son. Réitóir dolisteach agus beidir go leró se le duine ó Ross cumán an son ará nach raibh sé sin róspórtú leach beag an buile nó beag an kicséir ag an chlár agus an tam a bheilt an rud is táchtaí agus stáid seo. Cuidirtí ann breise le Kyle Dara an Nora in san cléthe ceannis agus Kyleidir ach tránóna a miúra cumanna massa ar an chlár decratín ceann na cumad leis den lína díreach ní raibh sé bhí sé díreach leis mod an lína agus an kick-taobh lína ag Ross cumán ach gá nómad fáca ní leor é stóla me go stáid seo. Cuimhe Craig agus annach le himar ché tránóna de Ross cumán. Ach beisiad díamach gan éon scór ón imirt. Le lein an cléthe agus go dtí seo gan éon scór sa tarna le an chlár anna láidir le cór na gaotha agus tíreach am a bheilt inis an rud is táchtaí dhearing. Fidelma Marinan. Nómad agus 3 second, tá sí sínt an son. Ach fad na talún a rí lohan fell chamad. Nú ní dhéanaan ag deirenis go bhfuil brise bhfuil speachháin eile beidir in Ross cumán. Sinna on ceis an count an seachtaí Amy O'Connor. Láh Maran son is seachtaí lán tosaí Deis son beidir ag Lisa O'Rourke Chaslanta. Deis son ag Ross cumán agus nada has a líntán ag Aisling Hanley. Sar clúisteach an son ag Ross cumán a dul ó rinne go duine agus ag deir bhí Aisling Hanley in san ád ceart agus beidir nach bhfuil an cléthe hard go fóil. An bhearna ar neistí gá chúlín héna sé le héna cethir. Aisling Hanley le cúil déanaach de Ross cumán ach ní mór an fáca 2 second atá fáca. 2 second atá fáca agus sellhan is an rud is táchtaí. Tá sé an chlár idir an ansaí 10 second atá fáca obair dhéanamh an son ag Aisling Reedy fuair sí cúpla cúlín má níos túisce sa cléthe ach an cúil sin tríis beocht ag an thirteach sa cléthe ag an deire agus isteachtaí lámh an cúlbar a caiisi an count an a bhog amach go marathon clog i gcuine Ross cumán tá sin gá chúlín chun deirigh an sa bhfuil seans amháin eile ionta sinna an cheist strach ar Ghansaí an son agus tástáil ar Ghansaí Ross cumán an réiteoir ag stoppa an chligan son 6 second díag atá fácathe agus cannach ceartar bhanistóir an chlár híl se go raibh an cléthe buaite agus inis tá siad go contúirteach le ag marachtat an son an bhearna is contúirtaí tá bandíbert an far chumá den chláir imisteachtaí bosca na bací agus iad taobh le 4 díag cimid again second is dólam river hain díag an captéin atá díbert an son is seachtaí bosca na bací bhfuil Maracca me an bresin i chiisi éanam eile ar a bar immer an so tránóna Ross cumán inis an clog 10 second atá sé rá cool nó dad a hastíín agus stá se caiisiid an fel a bhoga go mar tá si ag boga go má agus Laura Fleming trasnan sa Deis son an count an i tachtasteach agus ag a deire ní Irene Lótha é a bhuachantá an banán séad a hansa an bua tu a Lótha ag a deire ag an chlár Chrid Ross cumán go dtí deireann na feda a gá chúlín atra cógáir agus leis an chlár héna sé an chlár héna cethir ag Ross cumán a chríoch
drama tool ansa I miora agus Norvian Cummer scale grif se boot éisca gama cool dénach ag Aisling Hanley agus an lá tucalótha ag Mainter an Clár. Se an cool sin ag Hanley damach sé tréis teach beidir nómad a gó níos slútha bheag seansacha ag bhíidir ag trid na secondí deirnacha sin agus ag raibh seans dénach ar cool Cosantóirin Clár déanamh dóhan agus glanta agus búd a rá choulína go deire agus an craobh tucalótha ag an Clár. Bhúidir Hannah in 2006 agus 2011 ach an tríú craobh an rang at trí bút inis ag an Clár agus tar sé sin misneach dómh dolisteach go dtí craobh na mún agus craobh idirbheánach TG Cahir I gceann cúpla seachtain. Se Caibhland Resúnta má is na conéalacha I curisteach go mór ar chóirsaí ansa I miora in san dá chluthe ach an Clár a bheith ag céiliúra agus a bheith ag céiliúra go maidin tá craobh rang at trí tucalótha agus an haspáanta sa tarna le ach go háirithe na scórna bhfuil fuidir cúlína stíigi chéile. Eilish Considine, Ciara McCarthy, Considine a ríist Aisling Reedy agus Ciara McCarthy agus bhíidir cúlín chun tosaigh cool dénach in san nóméid dénach an son ag Aisling Hanley de Ross cumán agus an bhearna leidethe go dtí gá choulín agus cé gur frididir ag glóric scór eile. Ní raibh lóré cheas Cosantóirin Clár an fód agus an bua tucalótha ag a deire. Nis brunnig an túchtarán Micheál Naughton an cornanis gan bhailir an captéin sní cuimh a Harvey ó ghail iarthar an Clár agus tá mé cinnte go misí brásásta an corna ghlacha. Agus an réiteoir agus na hifiigig ag fágan na parca agus an banisteoir buachach dolisteach ag leirt lena iarrainn sé sin an Clár Tharbheith sásta tuigeann siad an brise crí a bhí acu nora agus ann breiste le cail dara agus chaildir cluiche ceannis na strathe agus an son tuigeann siad an brise crí a ríiste bhí acu in san cluiche cheannis idirbheánach I barc an Crocaig ach tá luachár ar an Gláran sa tránóna tá an bua tucalótha rá choulín atra go deire agus ní fada níos go dtí go méid corna do bháile dín clárlótha. Iad fós a céiliúra mar barc agus an captéin inis I mean áde na céimena in san ardán agus ní fada níos go run faoi an corn iarthaí. An túchtar an ag gléich nimróirí trasna chuige. Tá spántas maith immerthirí ón dáhéhann sa an áíir tróna nar thugann tú isteach san áirimh na fíor-droch conéalacha bhí going gála cuithe séad ó hús agus chéad le bhí an buntáiste cuithe sin ag Ross cumán nuair bhuiidir dóthan buntáiste as áfach agus ag an rise chuidir stachar cóscóir héna gona nád a cahar gan nach ceithre choulín ag Ross cumán idir fad a teacht ó Laura Fleming agus ag a deire an cool cinúnach sin chéad le ag Eilish Considine don Clár agus an son nuair a tháinig an Clár amach sa tarna tréimhse anna haspáanta scórálacha cúig scóir tí chéile agus cúig choulín idir na fórna. Leis an brunne le teacht gan bhail agus címan captéin ameisteach ag leirt an son tá sé géirí na himmerthirí bheile trasna chúthaí agus tá mé cinnte gan inis idir slí trasna go dtí na céimena inis agus be siad brá sást an corn seo a ghlacha ach tá siad sásta bheith céiliúir le clán agus le cáir de híos ar barc. Dímar Ross cumán gan éon cheist ach tuige si go meisi gimmert a réon cuma I rang a dó an bhíonn se chuing agus iad a tart fé chréibh chonachta I gceann cúpla seachtainna.
An tútarán a ríiste cléchar na himmerthirí trasnas le bud ag bogad díag ar níag tá sí nu an atmosfér thuisteach an son ach fána bhaile ar bhí hall náit beidir ba sé I barcan croca go mar a chuoine go méid cluichí canis Rang a dó agus rang na héin bio TG Carter seacht an mór pelle na man agus gaing ag súil leis na cluichí sin in is nimmerthirí déanamh slí trasna na parca. Tútarán ag chur fáiltar rih go hainge agus ag gháil buchas leis an hifiigig agus na fórna as gachtaí le chuir isteach an sá. Molla tuchas an dínar fad a bhí páirteach ag olafún dá iarn an sá. Agus inis nasúla le cabh chun ceantas na comórte scríomha. Cóhrón déanta go mála rasta comáin. Agus buchas leis an hifiigig ar fad an réiteoir. Smacht mag ar a cuasaí an sa tránóna. Buchas dus na thorthirí little. Buchas den lucht takeíocht ar fad a tháinig cabhrú agus ag takeú leis an dáireann an sá. Agus buchas le fuair na parc an sá as Páirc Naomh Brandán a bheith an crot cóntaach tris na fearing ar fad. Se léic na himmartha bronta ar an gaptéin is tólam chomá cad é mar lá ag Cuomh Harvey captéin na fórna agus inis an corn le bronna iarthaí chomá le gradam léich na himmartha. Lá starúil don chlár an corn inis bronta ar an gaptéin. She's an chlár currathe Rangit 3 Stradil 2024 an bua tailte go maithá agus an corn in ordas an éireann is an captain Cuomh Harvey. Couple of focail inis ón captain ag gháil buchas leis na himmerthirí ar fad bhí aici ag carú léithim líana. Panné láidir gan éon cheist ag an glár. Mar dúirt mé tuigeann siad an brise críomh ann an ora ach an jobh rómhád a ras comáin. Agus buchas á go bháil leis an réiteoir agus gainge a chabhraí glóhann sa tránóna. Scóir dearna chun sá héana sé ag an chlár héna carreg ras comáin. Bú tailte ag an chlár cógáird agus ló. Díreach haimse agus well beidir bhfuil oscailtí an son agus tá cúil ag an chlár. Críocht den chéad scohan sin. Bhí oscailtí Van Laur Park a deis an son ag Aisling Reedy an countsa in Narda sanna scamal agus Haran Seasnán. Oscailtí inis an sonna bhfuil siad sásta cúlína hógan tá siad sásta anna scór an sin ag an chlár críochnathe gus nastan chuirtí Aisling Reedy agus sár passeach an sa deisir cúlan cansa bhí seans úntaach an sonna géilis Considine agus sá bháildin chéad cartaí seach sa lár an sa deis ag an chlár agus an Timróir Laur Parca Aisling Reedy agus é sin
Haran Trasnon scored in Scoig O'Connor. Love and Marin son Shakti Lawn Tossi Deshan son Peter Aglisa O'Rourke Trasnon sa Deshan so Ross come on agus nada has a lean ton ag Ashling handing it 3 Stradil Govil agus a fiche Cahir an bua tail to Gamahako agus on Curran or dis an Aaron Chicken Captain Quiva Harvey.